Rapak ang inutan na porsyon kang kotseng ini kan makabangga sa sarong kakanan sa Barangay San Ramon, Tabaco City kasod ng maagahon, Agosto 28. Pigmamaniho ang nasambit na bihikulo kang 49 anyos na lalaki na sarong negosyante asin residente kan probinsya nin Sorsogon. Sigun kay Police Captain Jerry Cantes, investigador kan Tabaco City Police Station, papuli na kuta ang driver kan kotse halit sa sarong pagtiripon sa naunang bita na syudad kan basang na sa naining suminalpok sa kakanang kaw sa kan mga sinapok kaining minor injuries. Tulos man ining ipigdara sa pinakaraning ospital. Right after po nung aksidente, na-issue po siya ng ticket kay responding policeman, and yun po, magkakipag-pangungusap po siya ito inisyo sa iyan na citation ticket. Day naman nagsuunad pa nin reklamo ang tagsadiri kan kakanan, makalis na magkaigwanin kasunduan ang ambos lados. Katakod kang insidente, liwat na nagpagiramdom ang otoridad sa mga nagagamit kan tinampo na maging rigmat asin ibitaran ng gad ang pagmamaneho kung nakainom nin alak. Ayo po sir, pasanig din po sa gabos po na nagdadangog ng mga driver, halos araman po nila ng permit, papaisip po sa inyo, naiwasan tananggad po ang mag-inom and then magmaneho, lalo po itong suminagrabe po sir, sa tabuyungan, well, normally po, di po talaga nagiging kausakan ng aksidente, so pinakaiwasan na po yung maray na lang po dito sa kasong ini, may po taong nabunggo or na nagadan dahil sa tumahiling po sa impact po kaya damage na nagkego sa vehikulong sa iyong nilulunadan, sigurado po kung may tao po itong nabangga, panigurado talagang dahil po kayo pubuhayan kasi yung sa tubangan niya po talagang napula sa damage po. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.